Kuigi ma muidugi ma ei nõustuks, et ma ei tea, kas peab tingimata olema väljakutsuv, et ma oleks küll tahtnud pigem niimoodi rahulikult mõtiskleda täna ja see kuulamine pani mind loomulikult kõigepealt mõtlema selle peale, et mis on siis see minu roll või millises rollis ma siis siin esinen, et võib-olla ikkagi läbi oma kogemuse vana linnaga, et tegelikult kui mu vanemad läksid lahku, kui ma olin 6-aastane, siis mu ema uus elukoht oli siis, mina jäin elama isaga. Tegelikult, näed, tuleb kogu aeg meelde, täna terve päev on mulle tulnud meelde uusi seiku, mis mind tegelikult vanalinn on toonud. Isa töötas mul Nuku teatris ja lasteaia asemel viibisin ma enamuse oma sellisest 3-5 eluaastast just nimelt Nuku teatris, kus oli minu selline salamaailm. Ja, aga ema siis kolis mul jah Raekoja platsi nurga peale, Tunkria ja Raekoja platsi nurga peale. Ja ema juures külas käimine oli natuke selline salapärane alati, see ei olnud ka nagu liiga oodatud võibolla mulle isa poolt ja siis ma ikkagi läksin alati peale kooli ja ema uus mees, tema jällegi tegeles vanalinna restaureerimisega koos poolakatega, mis kõik elu jookseb niimoodi naljakalt kokku lõpuks. Aga sealt edasi siis ma läksin ära Rootsi ja läksin kooli, Stockholmi Eesti kooli, mis asus vanalinnas, Stockholmi vanalinnas. Et tegelikult minu esimene arusaam, kui väga ma armastan vanalinna, arusaamas, kui sellist ei olnud, aga kogemus küll igapäevane tuli just nimelt tegelikult läbi Stockholmi vanalinna. Ja nüüd, kui ma lähen perega 6 aja pärast Rootsi, siis ma otsisin endale Airbnb Stockholmi vanalinnas. Ükskõik milliselt poolt jõge, aga sellest hiljem. Ja edasi loomulikult, kui ma sain uuesti, tolla ajal kui mindi ära Eestist, siis ei saanud siia uuesti tagasi tulla mõnda aega enne, kui siis Eesti vabaks sai. Ja minu jaoks jäi ju kõik niimoodi ootamatult siia maha. Ja sellest sai nagu selline mingi muinasjutu linn natukene või unistuste või mis iganes unenägude linn. Ja siis kuskil teismeeas, siis kus ma hakkasin kõik vaheajad siin veetma ja hakkasin siin üha enam käima, siis loomulikult oli vana linn just see. Ja mis seal salata, ma arvan, ma olin 13, kui ma käisin esimest korda Von Krahli teatris ja kõik need vaheajad Von Krahli teatri, Eesli Talli, Raekoja platsi nii-öelda kolmnurgas möödusid. Ja üks minu esimesi töökohti oli siis Raekoja platsis, näed, neid on siin palju, kes täna on siin välja toonud, et nad on Raekoja platsi ümber töötanud esimese töökohana. Minu oma oli väga lihtne ja proosaline õllemüüjana. Ja kuna emal oli seal õlleterass, siis sain ma siis seal töötada. See oli veel see aeg, kus see tähendas seda, et see oli see koht, kus kohtuti, kus kohalik Eesti äge käng kohtus. Et selles mõttes Raekoja platsi esimesed aedikud, kindlasti paljud teist seda fantastilist kogemust sellest linnast, sellest vaheajast, seal 90-ndate keskpaigas võib-olla ka kogesite ja see oli väga tore, see kõik oli selline ülemineku aeg siis ühe sõnaga. Ja kui ma täna lehitsisin ka oma vanu koolikirjatöid esseesid, siis ma arvan, et umbes iga teine neist leidis aset ühes müstilises vanalinnas, mille tänavate ja käikude ja mingite värvide ja vanade aknaklaaside peegelduste kirjeldused siis seal sellises romantika õhkkonnas olid, kuna ma ei saanud siin siis väga palju olla, eks ole, pidin jälle ära minema. Ja sealt edasi võib-olla, mis ma mõtlesin siin selle nende teiste ettekannete ajal, et kus läks jut väga morbiidseks, et kõik muistised on mingid laibad ja mis iganes, et mina arvan vastu pidi, et miks on need meile nii tähtsad ja mis see siis ikkagi on, mis need inimesi huvitab, see ajalugu, mida nad tulevad otsima, see on vastu pidi surematuse ülistus, et kui me vaatame seda sama ruumi siin, eks ole, see on suurem kui meie, see on vanem kui meie, see on väärtuslikum võib-olla kui see üks kaduv elu, eks ole, et see on midagi, mis on kestnud ja selle väärtus ei kao. Ja ma arvan, et tahes tahtmata vanas linnas me neid asju niimoodi tajume ja mida vanemaks ma ise saan, seda enam ma väärtustan
seda, mis on vana, sest ma lihtsalt tean, kui palju või ma võin eeldada, kui palju rohkem energiat, aega, kõike on panustatud selle loomisesse, kui võib-olla panustatakse täna ehitades. Et ma arvan, et see romantika moment on hästi, hästi oluline, aga miks siis ikkagi, no edasi kõik, kui ma pärast hakkasin edasi mõtlema, siis enamus minu töökohtadest on asunud vanalinnas, sealt õle asjast läks asi edasi, ka õppimine, eks ole, kunstiakadeemia, arhitektuurikateedris osa ajast, ma arvan, päris põnev ja seal sai ka kaitstud siis kunagine magistritöö, ehkki tolle ajal just nimelt miljööalad olid populaarsed ja minagi tegin oma töö hoopiski siis Kalamaja ja Pelgulinna vahele jäänud Kopli kaubajaamast. Ja edasi siis ka juba ministeriumis ja ka riigikoguselt Kalamajas või vanalinnas olen ju ühesõnaga iga päev. Aga seal EKAs meil oli selline ütlus nagu Veljo Kaasiku koolkond ja ma arvan, et ma ennast võin sinna kuuluvaks lugeda. Ja see tähendas seda, et tuli alati võtta mitu pilti ja panna kokku nii-öelda üheks. Ehk siis selline üsna segane värk, aga tegelikult võib-olla natuke sama asi on vanalinnaga, nagu Tiina Mägigi viitas, et selleks, et millegile jälile jõuda, tegelikult võib-olla tulebki mitu pilti kokku panna ja vahel tuleb nad ka lahku tõsta, nagu siin ka jällegi mitmest ettekandest on läbi jooksnud. Aga miks siis tolla ajal, kui me siin täna oleme keskendunud elanikele ühelt poolt ja oleme keskendunud turistidele ja on just kui nagu mingisugune niisugune loomulik vastasseis, siis võib-olla millest me ei ole rääkinud, on tegelikult need meie oma Eesti inimesed, meie tallinlased, kas nende jaoks, kes ei ela siis vanalinnas, et kui palju nemad käivad täna vanalinnas. Et kui te oma tuttavatega räägite, ma saan aru, teie kõik olete, siin keegi oli küll Raplast, aga enamus ilmselt liigub vanalinnas üsna palju, et kui palju te olete kuulnud seda tissand vanalinnas, ma pole küll aastaid käinud, et mina kuulan seda kahjuks üha enam. Ja ma arvan, et sama oluline probleem kui see, et kaovad elanikud, võib-olla mõnes mõttes veel olulisem probleem on see, et just kui kaardi pealt ka ülejäänud Tallinna jaoks kaob see vanalinn kui sihtkoht. Et mis oli see, mis tõi mind siis 15-aastasena igal vaheajal, kui ma Eestisse tulin, esimene asi, ma viskasin kofri sugulaste juurde maha, põmm, vanalinna, eks ole. Esiteks oli see, et olid kohad, kuhu minna. Olid mingid konkreetsed, võtame Kloostri Ait, Von Graal, Eeslitall, jah, need on ka kõrtsid, eks ole, aga kõrts ja kõrts võivad olla kaks väga erinevat asja, või karjakelder, eks ole, või need ei ole kõik võrreldavad ja võtame sinna kõrvale nimetepaar või see mingisugune labor või mis see seal kõrval on, eks ole, et kõrts ja kõrts kindlasti sinna vahele ei saa tõmmata seda võrdusmärki. Ühesõnaga, olid kohad, teine asi, mis oli, tol ajal minu jaoks loomulik liikumisviis oli jala ja trammiga. Nüüd see sobis. Selles mõttes tol ajal ei olnud nagu mingit väga küsimust. Vanalinna sai, jalutada sai. See, kus ma põhiliselt elasin, oli kas siis tädi juures kassisabas, sõprade juures Kalamajas või vanal Lasnamäel trammiga sai vanalinna suurepäraselt. Ja muidugi kõige olulisem olid inimesed. Ega siis kuhu me läheme? Läheme ikka sinna, kus inimesed on, eks ole. Et need nii-öelda kolm aspekti, et mis siis täna on saanud? Kas tänase tallinlase jaoks need asjad, need aspektid, kuidas nendega on vanalinna kontekstis? Ja võib-olla korraks põrkame veel tagasi ka ajalukku enne, et mis see vanalinna ajalooliselt oli, eks ole. Me teame vaekoda, eks ole, turg, kogu kaubandus, eks ole. Kus meil see kõik täna toimub, milline on olnud Tallinna areng, eks ole. Vanalinn peab konkureerima sisuliselt selle T1-ga, kuhu see vaateratas, eks ole, katusele pannakse. See T1 on see uus kaubanduskeskus, kuuekordne sel korral Ülemiste ja Sikkupilli kõrval, eks ole. Et vanalinna ei saa välja lõigata Tallinnast, aga täna ta on just kui välja lõikunud, sest Tallinn on otsustanud, või õigemini ma arvan, et keegi olegi midagi otsustanud, vaid lihtsalt on läinud nii, et on inimesed, kellel on palju raha vaja paigutada ja ehitada üks kaubanduskeskus, kus saab kiiresti selle raha teha veel suuremaks rahaks, eks ole, ja meie linnaplaneerimine ei ole ka pidanud vajalikuks sellesse sekkuda. Sellega kaasas on käinud see,
see pole loomulikult ainus põhjus, kindlasti meil oli vaja jõuda järgi sellele Euroopa keskmisele 650 autot 1000 elaniku kohta, kui meil nõukaajal oli umbes 25 autot 1000 elaniku kohta. Meeletu kiirusega, eks ole. Siingi kostis läbi, miks ma ei saa autoga maja ette sõita. Loomulik. Iga keskmine eestlane mõtleb nii. Väga vähe on neid, kes ütlevad nii nagu Tiina Mägi, et ma tean, kuhu ma tulen. Ja kui ma, kui mina tahaks, ma olen ühe korra isegi kolinud vanalinna, kui ma oma esimesest abikasast lahku läksin, siis ma üürisin endale korteri Rataskaga tänaval 3 kuuks ja tegin seda just sellepärast, et seal ma teadsin, ma saan jala kõik oma asjad aetud, eks ole. No, ma saan väga hästi aru, mis see tähendab, kui sa ei saa maja ette. Mul on ka 4 last, ma tean seda tassimist, õnneks täna neil on kõigil endal jalad all, aga ma saan aru sellest ja ilmselt väikeste lastega vanalinnas elada, siis see valik tulekski teha väga teadlikult. Aga igatahes täna Tallinnas ma arvan, et neid valikuid ei ole tehtud. Ja kuna keskmine tallinlane on harjunud sellega, et ta peab saama sõita treppi, pluss seal peab olema parkimiskoht ja parem oleks, kui katuse all oleks ja no, seda päris valet parkingut ei võibolla ei soovita, aga siiski ka restorani ette, poe ette, kuigi tegelikult, kui me läheme sinna kaubanduskeskusesse, me tavaliselt kõnnime kilomeetreid. Et lõpuks jõuda selle oma piimapakini. Aga seda me ei pane tähele, sest seal on nii palju ju tee peal, mis meie nii-öelda meeli köidab. Et võibolla siit jõuamegi selle juurde, mis on vanalinna pluss ruumiliselt. Et kui me võtame tema nii-öelda potentsiaali, vanalinn on tegelikult see sama 5 kilomeetrit tunnis ruum. See, kus Tiina Mägi rääkis jällegi lõhnad, hääled, eks ole, mingid aistingud, tunde, puute aistingud, vana paekivi, nägemismeel kogu aeg. Eks ole, psühholoogid ütlevad, et iga 4 sekundi järel me tahame saada uut nii-öelda fiksi, eks ole. Vanalinnas me saame selle. Sellepärast me kõik siia tahaksime tulla, kui siin oleks ka keskkond, mis meid siia tooks, eks ole, või see tee, mis meid siia tooks. Kui siin oleksid need sihtpunktid, mis meid siia tooks. Et selles mõttes see potentsiaal jällegi, ma arvan, on väga suur. Aga kui kogu ülejäänd linn on tohutult autokeskne ja inimese jaoks isegi ei tule seda mõtet, et loomulikult restorani või teatrisse ma lähen jala ja ühistranspordiga, sest on ju pärast saab võibolla klaasi veini võtta ja see on, käib nii-öelda loomuliku elu juurde, eks ole. Et ühesõnaga see on see teine asi, see pääs siia. Sihtpunktide kohta võime rääkida ka. Ma arvan, tegelikult vanalinnas on päris palju veel õnneks sihtpunkte. Võibolla nad on natuke sellise õhtuse iseloomuga ja ma olin väga kriitiline, kui ministeeriumid siit välja koliti. Ma arvan, see oli suur viga, sest olles ka siis 3 vanalinna restorani loomise juures olnud, uskuge mind, on restorani omanike, kes sooviksid teha restorani, mis on eelkõige kohalikule, mis toimub aasta ringselt, kus käivad kliendid ka lõunat söömas. Sest muidu on väga raske pidada personali. Mina ei tea, kuidas need Viru tänava osad restoranid elus püsib. Ma ei saa aru. Ma arvan, seal on nagu paar varianti, kas on mingi rahapesu või on mingid ketid või noh, mis iganes. Ühesõnaga, ma ei saa sellest aru, kui ma vaatan seda, kuidas meie restoranid toimivad, mis siiski esimesest päevast ka kõrvaltänaval nad olid loodud kohalikule ja nad meeldivad seetõttu väga ka turistile. Nii nagu jällegi selle postkaardiga, mis siin näidati see, et kus on nii nagu päriselt on, eks ole. Ma ei tea, kui te käite mujal linnades, ma tahan küll minna sellesse restorani, mida kohalikud teavad väga heaks, sest siis ma tean, et mind ei peteta, ei taheta lihtsalt kogu raha ära võtta mingisuguse ebakvaliteetse lihatüki eest, eks. Nii, ja siis nüüd need inimesed. Et siin käis läbi mitmed arvud, et just nimelt need kohalikud 15 000 60-ndatel, 4 000 siis täna umbes. Ja ma tahaks öelda seda, et ma arvan, et ma olen nõus, et me oleme nagu mingis sellises apokalüptilises hetkes. Aga kuidas seda siis lahendada? Ma arvan, et enamus piirkondi või enamus asju, mis linnaruumis on head tänapäeval, need on kureeritud. Et ma tooks võibolla siia kõrvale ikkagi, kuna ma meie oma perega elame Kalamajas ja oleme jällegi olnud ka seal piirkonnas Telliskivi loomelinnakus ühe nii-öelda
vähe on isegi öelda selle kohta restoran kohvik, ma arvan, et F-hoone on nagu selline oluline moment seal vähemalt meie jaoks oli. Ja selle seda edasist arengut seal vaadates just avasime paar päeva tagasi ka teise sama suure nii-öelda laienduse seal kõrval. Et see on väga kureeritud tegevus. Et ma arvan, et kui keegi, tähendab, võiks isegi öelda nii, et kui täna ei ole nagu sellist, ma arvan, vanaline selts on proovinud seda teha, aga siin on olnud vähemalt, mis on välja kõlanud, on olnud hästi palju nii-öelda siis, kui on probleem läinud nii teravaks, et nüüd me peame reageerima, eks ole. Et vist, võib-olla ma eksin, aga mulle tundub, et vist levist välja oli see, mille käigus mina vähemalt esimest korda kuulsin vanalinna seltsi toimetamisest. Et, ja tahaks järgmist välkloengut, kus tahaks lahata ja vaadata teiste linnade näidet, sest ega see probleem meil ei ole unikaalne. Et kuidas on lahendatud erinevates kvartalites, need võivad olla vähem või rohkem vanad, kindlasti kõik ei pea olema keskaegsed, aga kuidas on võimalik nii-öelda ennetavalt luua selline koostöö elanike, kohalike ettevõtjate, nende vahel, kes siis neid nii-öelda otsuseid, määruseid, lubasid annavad. Ja seal need esimesed küsimused, eks ole, et mis need väärtused on, et kas me peame kõik saama autoga ligi või me peame siin olulisemaks väärtuseks seda, et lapsed saavad joosta ringi ilma, et papistada, miks mulle meeldib vanalinnas käia, sest ma ei pea papistama, et lastele otsa sõidetakse, kui ma ülejäänud Tallinnas pean välja arvatud, siis võib-olla loomelinnakus veel, eks ole, kus on terve territoorium niimoodi korraldatud, eks ole. Et need väärtused kõigepealt ja sealt siis edasi, eks ole, et kas me tahame lubada neid Airbnb-sid, ma ei tea, ma võin praegu puusse panna, võib-olla ei saa teha juriidiliselt selliseid nii-öelda piirkondlikke eripärasid, aga isegi ma arvan, et kui see on selline kogukondlik kokkuleppe ja noh, võib-olla see ka sel juhul, kui ta oleks nagu sellises pehmemas vormis, võib-olla ta annaks tulemust. Aga võib-olla jõutakse lõpuks selleni, et ei päris ära keelata ei olegi kõige tulemuslikum, nagu siin keegi üritas, eks ole, välja tuua. Et ma arvan, et praegu kureerib ka seda vanalinna keegi. Ja ma arvan, et see keegi on olnud turg, on olnud kogu see erastamise viljad, eks ole, et noh, miks need inimesed on ära kolinud, ma arvan, enamus juhul on see ikkagi ka väga paljuski see, et nende korterite hinnad tõusid meeletult kõrgeks, paljud inimesed tahtsid selle eest lubada endale hoopis teissugust elustiili kuskil mujal, suuremas majas, mis iganes, eks ole, täna on osad korterid ka veel omakorda, eks ole, välismaalaste käes, see kõik nagu käib sinna juurde, eks ole, aga ma arvan, et sama palju kureerib ka võib-olla, kui tulla nüüd selle avaliku ruumi juurde, mida ka Tiina Mägi mainis, et ei ole midagi muud teha kui kõrtsid, et Tallinna linnal on väga palju pindasid vanalinnas. Mis ta nende pindadega teeb? Kui paljude peal neist on nii-öelda ainult turistile suunatud tegevused, mis oleks kui näiteks sünniks kokkulepe, et me tahame siia rohkem nii-öelda, nüüd kui EKA on ka läinud, eks ole, kohaliku loomingulist seltskonda, kes võib-olla hoiab nii-öelda avatud ateljeed, teeb midagi toodab, eks ole, käsitöö kui selline nii-öelda vanalinna kontseptsiooniga kokku käib. Linnal oleks võimalik neid otsuseid teha, eks ole, oleks võimalik määrata neid tegevusi, mida me tahame siia juurde saada, kui see oleks siis eelnevalt nii-öelda kokku lepitud. Et jällegi tulles tagasi selle kõrts ei ole kõrts, eks ole, iga kõrts ei ole ühesugune, erinevad keskkonnad tekitavad erinevat käitumist. Teatud kõrtside ümbruses me ei kujuta ette, et keegi lärmab, urineerib, mida iganes, eks ole, kakleb. Ja teatud kõrtside ümber nagu tundub, et noh, sellepärast sinna ainult minnaksegi. Aga kui neid, kus on nii, et sellepärast sinna ainult minnaksegi, on ühel tänaval reas 6 tükki, siis ilmselgelt tekib probleem, eks ole, et milline on see mitmekesisus jällegi, see sama kaasiku koolkond, et tuleb võib-olla panna mitu pilti üksteise peale, et tuleks nagu õige tulemus. Ja jällegi nüüd sellised pisiasjad. Seda saab mõnes mõttes minu meelest ka see sama muinsuskaitse, kes siin oli nüüd hästi võitluslik ja et milliseid silte me lubame, kas me oleme nii-öelda kas me näeme seal ka mingit kvaliteeti, et midagi ole teha, ka see valguse värv
kõik need pisidetailid, eks ole, need hakkavad mingi hetk mängima. Aga ma saan aru, et ma olen nüüd ületanud oma aja ja ma lubasin mitte ületada, nii et ma nüüd lõpetan. Ühesõnaga ma arvan, et on oluline hakata kureerima, mitte kaotada salapära, leida tasakaal kohalike elanike, eestlaste ja turistide vahel. Aitäh! Suur aitäh!